Скуста сявомак, ошпети молемак, южной пантненезда, мянь севернь морятненде. Субботаста странань сембе музейхненде ульсь кода молемс питневтома. Ночь музеев, сембе Россиянь акциясь ётась кавксогемань регионса. Тявкясь и нерявксты кизэнь культурань событиятненезда, конанстэ кавто тёжань да ламо музейть ушодыхтянок лама инголькиге. Акциясь лезды содавтомс музейной коллекциятнень марто, атявтаже варжамс од седема ширет искусствань содай ломатнень марто. Те кизыть сембе мероприятиятне аноклавтыльть темань коряс, экологиянь. Но мумс мяльстув тев ульсь кода пцтай сембенде, и сиретненде, и отненде. Тявта ансяк эрзя лемсэ изобразительной искусствань музее ётай субботат якасть авкятёжань Саранскошень инже ды эряй. Те пек ламо путви, чтобы сон ютавтоволь интересность, чтобы зрительтне конат састь музей, мультись коряваст кодамо детей. Сейчас ми музейсэнек работа кодамо площадка. Тяса улихть и шабатненде аноклав мероприятия, тяса улихть и творческие площадки. Ютавтовить мастер-класс, ютавтови лотерея. Маряса сейчас вайгельтне, ломатне конат сац лотерея, конанди прась приз. Ваномак те ланг, что минь музейсь кенкшне панжадо те ломатне все сайхте сайхть, мон арсян, что иледенде ломанде кармай пек ламо. Лисинде тявтане кона сай шодава, вайме ламос и сай леди мероприятиятне ваномс. И ломатне целой ши ютавтыхть минь музейсэнек. Экологиянь кизэде башка, 270 кемзисемгеце кизэня тешкстави Октябрянь революциясь 100 кизэнь топодемац. Экспозициясто пялькс лянфэль тя илатя. Башка эрьсайти ульсь кода арсемс искусствоведт марто Лениниана в творчестве Эрьзи экспозициянь ды мультимедиянь материалтнень коряс. Невтемать ульсь сував сембе масторонь пролетариатонь оцюнять портретэнзэ. Сембе пек ваныхне мяльсны салазень Ленинэнь образоц. Конац лихтьфэль запасниктнень эзда, а в полавтневи экспозицияте. Да фотоматериалт. Кода Уралса, кев пандсто тейсть Ленинэнь памятник. Эрьзянь мелензэ коряс. Скульптор арсеманзо сядомеле нолдазень шис сон тонавтниц. Владимир Ингал. Кисловодскойстэ. Те чистэ, кода мерькш панжовсь симба симба музейс ланга, и после активная работа ули шабатнеде, симба шабатне творят картина рисовать, вот. Ломанде сай те в те чисто, вот. И вот один нефтизе, что пек ламо ломанди. Те пелькизы цизинараф, йота куда в те чисто йота. Ломать уже заранее куда звонишь, кизев не сась, кода акция кармашилем, кода мероприятие. Елена Ефремова, Россиянь художникень союзонь член. Мой мир экспозициянть молемстэнзэ, ютась Саранскошень нилеце художественной школань ёмла классонь тонавтницятне марто мастер-класс. Од, но содав ламоц региональной и сембе Россиянь выставкатнень коряс. Елена Владимировна художниксь, покодитя школасо тонавтыкс. Интеберь тонавтыть произведениянзо, а синезде стульсь ведьгемань. Ашесь кода од художниктне седевтома шифтома. И синь оцюмяльса рисовазь эсь картинаснан. Аквагрим, лотереят, авторонь экскурсият, имен концерт. Ночь музеев, тятежен ламо культурной событият. Тя кизыть, акциясь ютавтови кевкиетеда. Эрь кизэня сон эрявикс шиц касы синярс, что сяданга ламо галерея, панжиковть 20 шистэнзэ сявомак, 25-це молемак. Васня сазь питневтомо сембе сайхнень.